6 қазан күні өткізіп жатқан Тоқаевтың референдумы ол цирк. Міне, мені халық қолдады, мен АЭС салайық деп айттым, халық мені қолдады, міне енді АЭС саламыз, бізде демократия, әділетті слышащее государство деп өтірігін біздің халыққа да әлемге де айтпақшы. Міне осы өтіріктің бәрін барынша әшкерелеуіміз керек. Сол референдумда жаңағы бюллетендерді бүйтіп фальсификация жасап көп лақтырып жатқанын, барлық заң бұзушылықтарды біздің штабқа жіберіңіздер. Осы 16-12 информационный канал, телеграмда бот бар, 16-12 бот деген, соған жіберіңіздер. Міне осылай сәрекет етуіміз керек. 6 қазан күні барынша митингге шығып, осылай ұйымдасып тұрып сәрекет етуіміз керек. Сол үшін айтып жатырмыз. Міне мында YouTube-та жазып жатыр, мен бауырларыммен шығам, мен жанұяммен шығам дейді. Иә, дұрыс достар, топ-топ бол. Бауырларыңызбен, жанұяңыз, достарыңыз, коллегаларыңызбен митингіге шығу керек. Жаңағы бүкіл үйіңізде тұратын көршілеріңізді ертіп алып барыңыздар. Себебі барлық халықтың өмірі қазір осы қауіп үстінде. Осыны жол бермеуіміз керек. Сол үшін айтып жатырмыз. Яшық құрыңыздар, штабқа байланысқа шығыңыздар, жасырын ұйымдастырып сәрекет жасаймыз.